Madu Yesu Hkristu hta yawng hkra kabu gara nga malit ga, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum nngai re. Dai ni ngai hte rau Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jawm hkam la ga. 1 Timohti laika, daw kaba 6, daw kaji 17 hte 19 hpe ngai hti na nngai. 1 Timohti laika, daw kaba 6, daw kaji 17. Ndai a prat e sutgan lu ai ni gaw, gumrawng gumtawng n re ai hte, n grin ai sutgan hpe n shamyet nga ai sha, nga mu nga mai na matu, arai yawng mayawng anhte hpe n daw n hta jaw ai Karai Kasang hpe shamyet shanat nga na hte, 19, asak majing ngu ai asak hpe magra noi lu mu ga, du magang ra ai aprat a matu mara, mai kaja ai sutgan a npawt, tinang dai mahkawng da mu, ngu nna shanhte hpe ahkang nga mu. Tsawra nu wa ni e, hti mat wa Chyum laika hta, n grin ai sutgan hpe n shamyet shanat ai sha, nga tsun tawn da nga re. Dai ni anhte n grin ai sutgan hta anhte n mai shamyet shanat ai. Dai ni anhte ni gaw myit chye ai. Ja gumhpraw grai lu ai, arawng aya grai lu ai ni hpe yu nna, ndai ni gaw mungkan ntsa hta sak hkrung jaw ai ni rai sai, pra jaw ai ni rai sai, sumsing mungdan kaji kaw nga ai zawn, shanhte hkam sha lu na re, ngu nna anhte ni myit chye na re. Ndai Hawas ngu ai wa gaw, shi a asak 45 ning du ai shaloi da, mungkan hta ja gumhpraw lu dik ai lauban launa hta shi jahpan lamat wa ai re. Matut na shi a asak 7 ning asak hkrung ai hpa, shi a asak 65 ning aten du wa ai shaloi, mungkan hta i kaba asik asin ye sung buku shi byin mat wa ai da. Shi a manaw manang ni hpe shi myit htum mat ai, shi a kun dinghku ni hpe myit htum mat ai, shi a madu jan ni hpe myit htum mat ai, htumbu htumpyen ni hpe myit htum mat ai. Dai majaw hpang jahtum hpung de a gawk langai mi kaw sha shi rawng nna, shi a prat hpe shi jahtum kau ai. Shi si wa ai shaloi, hpyi hte nra hte sha si mat wa, kara galu law matsan mayan nna si wa ai. Lai sai ahkying aten hta shi lu su nga mu nga mai grai rai na nga ahkying aten hta grai hpum sau ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni tengman ai awngdang lam, kabu gara ai lam mung gaw ja gumhpraw lu ai hte sha anhte n mai shadawn nga ai re. Dai ni ja gumhpraw lu na ngwi pyaw rai yang, ndai wa mung grai ngwi pyaw na re. Shi n ngwi n pyaw ai hte sha, shi si mat wa sai re. Dai ni anhte ni kalang lang myit chye nga ga ai. Mungkan hta grai mying gumhkawng ai, mying hku tsun ga nngai, grai uza lawn mu ai, masha yawng e chye hkrum ai, masha yawng e yu na n-gun lu ai, shi zawn byin mayu ai ni, shi ram ai zawn anhte ram mayu ai ni, shi lu ai zawn anhte lu mayu ai zawn ni, anhte law law n-gun lu ai masha law law nga na re. Dai ni anhte lai sai kaji ai ahkying aten hta, Michael Jackson ngu ai, yu ngwi ninghkring kaba wa hpe anhte grai n-gun yu lu wa sai, shan jang masha re i, manu mana chye ka mahkawn ni grai chye hkawn ai, shi hpe ra ai masha grai hti n dang ai, mungkan ting ra ai hkrai re i, Michael Jackson i, manu mana rai na a mying gumhkawng, kade ram mying gumhkawng gaw mungkan she gara hkra mying gumhkawng ai, shi si wa shaloi gaw mungkan masha ni yawng hkra yawn ai hkrai re. Tsawra nu wa ni, dai ni gaw anhte ni sara wun hte ni jang, anhte ni gaw hkam kaja na re, n si na re, ngu na anhte myit chye na re. Michael Jackson wa gaw da, manu mana shi a hkam kaja lam hpe gawn lajang na matu, manu mana ram ai, tsi hpaji ninghkring, tsi sara wun kaba 12 hpe shi shaga tawn da ai da. Manu mana lusha kaja ni shi sha ai, gara lusha hte n mai toi sha, wora lusha hte n mai toi sha, mahkra tsi sara wun ni lit la ya ai. Shi sha na malu masha mahkra hpe ahtu dat hkoi hkan kaw nan manu mana rai na shi sha na malu masha hpe sit se kau nna she, shi hpe jaw sha ai da. Shi hpe makawp maga na matu, shinglum lam a matu, ndai dake security a matu, n-gun manu mana ja ai masha kaba hkyen hpaji chye ai, kahprek chye ai ni, ya na hku rai gaw, anhte ni gaw, o, manu mana ndai wa kahprek chye lu, ndai wa kajawng hkyen chye lu, dai zawn re masha ni hpe 150 shi a asak makawp maga na matu, shi shaga tawn da re ai. O, yup ra bum hkum kaw mu, shi sha na matu, tsi hkum hkra tawn da ya, oxygen ni mu, manu mana noi tawn da ya ai. Shi a matu, sate ra wa yang, asai ra wa yang, salum galai na masha ra wa yang, shi hpe alu jaw tawn da masha ni madoi she tan tsi ai. Shi hpe dai zawn tsawra na alu jaw ni grai nga ai. Shi gaw asak 150 ning du hkra hkrung na matu grai sharawng awng ai wa re, rai timung, lai wa sai 2009 ning June shata 25 ya shani, asak 50 daram hta shi n myit mada ai sha si mat wa sai re. Shi a asak 150 hkrung mayu rai timung, htam masum na htam mi sha shi lu hkrung mat wa ai. Tsawra nu wa ni, dai ni anhte hpe makawp maga na asak galu na rai yang, Michael Jackson hpe masha manu mana 150 shi hpe makawp maga i, shi a matu dake manu mana, dake security apyi hte shi hpe makawp maga rai timung, shi si mat wa sai. Tsi shara wun mu, special shi lahkawng shaga tawn da ai. Shi manu mana ra wa jang, asai alu jaw na matu, sate alu jaw na matu yawng hkra tawn da rai timung, shi mungkan ga na pru mat wa ra sai. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak gaw Karai Kasang hte seng ai re ai majaw, dai ni asak naw hkrung nga ahkying aten hta Karai Kasang hte dai ni anhte hkawm sa na matu grai ahkyak nga ai re ai. Dai ni anhte ni gade mi tsawm ai bu hpun yang bu hpun u ga, anhte mungkan ga kaw na pru mat wa yang tawn kau da ra na sha re. Manu mana amying kaba designer langai mi wa gaw, shi cancer yoga hte shi si mat wa ai. Shi rai n si yang, shi a baw tsun tawn da da yang, mungkan ntsa hta da si ai tara gaw da teng dik htum re ai da. Kadai mung si ai tara hpe n tawt lai lu ai, n si na ngu ai masha kadai mung n nga ai, nga na shi tsun ai. N si wa yang, shi tsun kau da ga ni law law nga ai hta na i, shi tsun ai. Dai ni ngai mawdaw kaja law law lu ai mawdaw gudang kaw bang tawn da nngai rai timung, ngai dai mawdaw ni hpe ngai n lu jawn mat sai. Ya gaw, ngai gaw ta htu leng ngai hpe htu hkawm ai kaw sha ngai mara na jawn hkawm ra mat sai, nga na shi tsun ai. Mungkan ntsa hta kaja dik ai dazai hte seng ai bu hpun palawng i tsawm sai i tsawm sai, hpu sai i hpu sai nga ngai law law lu ai, bidu kaw law law bang tawn da. Rai timung, dai ni ngai tsi rung kaw na jaw ai, ana ahkya sat na tawn da bu hpun palawng ahpraw sha hpun nna ngai tsi rung kaw nga ra mat sai. Manu mana hkyik hkam ai nta gawk ngai lu nngai rai timung, ngai dai zawn ni kaw n mai rawng mat sai. Tsi rung kaw na jaw tawn da gawk kasha ip ku kaw sha ngai ra nga ra mat sai, nga na shi tsun ai. Ngai lai sai ahkying ten hta nye a paw hpe ngai achyang su mayu n su, ahkyeng su mayu n su, ahpraw su mayu n su, dai ni ngai nye a paw kaw kara langai mi mung n kap mat sai, nga na tsun ai. Ngai lai sai ahkying aten hta manu mana mungkan hta hkyik hkam dik ai shagan manga hpawde kaw nga nna, ngai sha mayu sha, ngai lu mayu malu, ngai shalu sha lai wa sai. Rai timung, dai ni ngai dai zawn n lu sha mat sai. Shani shagu hkrap bat manam dat tsi chyu sha nna ngai nga ra sai. Ngai kubai nbungli lu nngai rai timung, dai ni ngai nbungli n lu jawn mat sai. Ngai hpe ta htu leng kanawng hkawm ai kaw sha ngai jawn ra mat sai, nga na shi tsun ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni mungkan ntsa hta ja gumhpraw gade mi lu yang lu ga, mawdaw gade mi lu yang lu ga, aja gade mi lu yang lu ga, nbungli mi lu yang lu ga, Karai Kasang kaw na hkam kaja ai chyeju n lu yang, ndai lam yawng kaman sha re. Lani mi ndai mungkan ga kaw na pru mat wa yang, nang lu ai mawdaw, nang lu ai ja kachyi, nang lu ai sutgan ni yawng gaw tawn kau da ra na sha re. Oh, hkrung nga ai nta de du mat na sha re. Dai majaw, asak naw hkrung nga yang, asak gaw Karai Kasang hte seng ai re majaw, Karai Kasang hte hkawm sa nga na grai ahkyak ai. Marku laika daw kaba 8 daw kaji 36 hta bai, masha gaw ndai mungkan ting hpe madu da nna, tinang a asak sum mat yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu ta, nga na tsun ai. Dai ni anhte ja gumhpraw gade mi lu yang lu ga, kaning re ayawng aya mi nga yang nga u ga, anhte a asak sum mat yang kaman li yang sha re. Dai majaw dai ni mungkan sutgan law law lu ai grai kaja rai timung, Karai Kasang hpe lu nna asak hkrung nga na grai ahkyak ai. Karai Kasang a matu asak n hkrung ai rai yang, nang lu ai lam ni yawng kaman li la sha re. Karai Kasang jaw ai re ai majaw gaw, Karai Kasang hte seng ai Karai Kasang hpe jaw na, Karai Kasang a ntsa sadi dung nga na grai ahkyak nga re. Karai Kasang gaw nga mu nga mai shaman chyeju law law jaw ai zawn, nga mu nga mai made kaw na mu, gam jaw gam ya na lam, anhte hpe Karai Kasang gaw shadum nga ai hte maren, dai lam hpe mung anhte n mai malap kau ai. Dai majaw gam jaw gam ya na lam, anhte n mai malap ai. Dai ni mungkan ga ntsa sa pra manam re. Dai majaw, asak hkrung nga ahkying aten hta mara shagun shara n nga hkra, tinang nga mu nga mai kaw na mu Karai Kasang hpung shingkang matu dai ni anhte galaw ra nga ai. Lu ai ja gumhpraw a matu mung anhte n mai gumrawng ai. Dai majaw, dai ni Chyum laika hta tsun ai, Mahte laika daw kaba 11 daw kaji 28 hta, gyi ba nna lit li gun hpai ni yawng hte ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na made ai. Dai majaw, dai ni anhte gyi ba lit li na gun ai ni rai yang, Yesu kaw sa wa rit. Yesu gaw anhte hpe ban sa shangun na re. Anhte mayak ni yawng shi la kau ya na re. Anhte Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai hte Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang anhte lu la sai re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hta shamyet shanat ai ni Karai Kasang a kasha tai sai re majaw, mungkan lam hpe, n grin ai mungkan hpe tsawra na hta, Karai Kasang a grin ai lam hpe tsawra nna, Karai Kasang jaw ai chyeju ni shi a hpung shingkang matu dai ni anhte shakawn law nga ra ai. sutgan hta n mai pyaw chye, Karai Kasang hta pyaw chye nga ga. Mungkan sutgan hta n kabu ai sha, grin ai sutgan hta kabu nna, Karai Kasang hte rau tinang asak hkrun lam hpe gaw gap ga law, rai chyu ba sai. Yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Na a asak hkrung lam, myit dai lam yawng byin lu ai ten hta, Madu a chyeju malap n mai dum nga u. Anhte hkum sa ten, yak hkak jam jau hkyin dut hkrum rai tim, Karai wa a hkyen lajang lam re, myit hkum sang, makam hkum yawng, hkum htingnu. Na a kamsham myit ni, chyeju dum ai myit ni, jen shagu hta, dingyang rai ra, jan pru ai ten kaw na, jan shang ai ten du hkra, lam hkum lit lu, myit hkum shut lu, shi hta sha, na prat hpe maloi nga yang, hpang jahtum hta, asak janmau na a matu re. Anhte hkawm sa ten, yak hkak jam jau hkyin dut hkrum rai tim, Karai wa a hkyen lajang lam re, myit hkum sang, makam hkum yawng, hkum htingnu.